สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yaꞈ puiˉ hk'a chehˇ a ve le naˍ. Hk'e te hk'e tawˆ la te ve teˇ สวัสดีค่ะ k'o hk'e te shu lo la sheˍ. ต้องรอก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ. A sheh teˇ taw ca k'awꞈ cawˬ geuˆ aˉ cawˬ heꞈ ne. Hawˬ naˍ liˇ kaꞈ awˬ suhˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ laˇ paˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le, laˇ paˇ awˬ chehˇ a ve. Chi le mvuhˇ hpeuꞈ, laˇ paˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ ti naˉ. Cawˬ sheh htaˇ k'o, oˇ tcuh hk'awꞈ ca cai ve le. Teˇ pawˆ haˉ kuiˬ k'oꞈ e chehˇ ve le. Haˉ kuiˬ k'oꞈ e chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ. ลืมไป ลืมว่าไม่ไลฟ์สดอยู่ Teˇ ceuˬ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te chehˇ k'o. ชุดแต่งงานสวยจังเลย A sheh chaw laˬ ve yuˬ ve ชุดแต่งงาน teˇ pawˆ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ laˇ paˇ awˬ chehˇ a ve maˇ k'oꞈ e heꞈ, maˇ k'oꞈ e heꞈ. Sawˉ ehˍ mvuhˇ hpeuꞈ k'oꞈ e ve sawˉ teˇ nyi g'a k'awꞈ อบรม heꞈ ve le. Laˇ paˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ ve le ngaˬ yaˇ. Tuˬ pai ceˇ. Yaꞈ k'aw lonˉ le, aˬ miˍ kaꞈ nyiˉ te laˇ oˬ law. Le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le, chi teˇ hkui le. Chaw pawˆ ve tcuh le, shu maw hawˇ chehˇ ve le. Laˇ paˇ viˇ hk'aw ve mehˍ le. พิซซ่า kaꞈ cawˬ law mehˍ laˇ paˇ awˬ kaꞈ. K'oꞈ e chehˇ ve le, k'oꞈ e chehˇ ve. Haˉ kuiˬ k'oꞈ e ve mehˍ ceˇ maˬ maˇ k'oꞈ e heꞈ, sawˉ teˇ nyi g'a k'awꞈ อบรม heꞈ le, sawˉ teˇ nyi. Oˇ ทุเรียน kaꞈ hawˇ a mawˬ oˇ kaꞈ. ทุเรียน kaꞈ hawˇ a mawˬ mehˍ, ทุเรียน kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ law. Hk'aˬ law ทุเรียน kaꞈ chaw kaꞈ. Ceˇ maˬ hk'e le yoˬ le, teˇ ha nyiˇ chi teˇ ha awˇ chi te a mawˬ le. Laˇ paˇ awˬ laˬ ve mehˍ, laˇ paˇ awˬ. Heˍ le mehˆ kaꞈ mawˬ law, ngaˬ paˇ maˍ laˇ dawˇ leh, maˇ mawˬ law mehˍ. Le oˇ hpaw nyi teˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yoˬ, yaꞈ puiˉ haˉ laˇ paˇ awˬ chehˇ a heꞈ ve maˇ dawˬ. Yaꞈ puiˉ bon maˇ lawˬ ve, yaꞈ puiˉ oˇ ve te ve, aˬ moˍ ciˉ liˇ awˬ moˍ hkehˍ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, saˍ ma feˇ le yaꞈ te hpaw tcuh ve le yaꞈ puiˉ le. Aˬ moˍ k'o saˍ ma feˇ le ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ le. เลี้ยวขวาที่ทางหลวงชนบท ลป 4034 Yoˬ, kaꞈ teˇ hk'aˇ le oˇ ve suhˉ cehˬ hawˆ. Hk'e k'o, k'oꞈ e ve yoˬ, chaw kaꞈ yoˬ cawˇ ve nawˬ pa k'awꞈ la cawˇ ve. เลี้ยวขวาที่ทางหลวงชนบท ลป 4034 Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a hk'a suh k'oꞈ e ve. Oˇ, viˇ jaˇ awˬ zuhꞈ ve le, viˇ hk'aw tehꞈ maˇ maˇ zuhꞈ le. Chaw hk'ai nyi mehˍ kaˇ pehꞈ jaˇ nyi. Oˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a hk'a suh g'a k'oꞈ e ve. Hk'aˬ hk'awꞈ hk'a suh le. Oˇ, viˇ jaˇ awˬ zuhꞈ ve mehˍ. ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร 2 กิโล heˆ ceˇ. GPS yehˇ toˇ ve le, GPS le. GPS. GPS. Sha taˇ g'uiˬ. Ngaˬ Laˇ huˍ, Laˇ huˍ ma awˬ, Laˇ huˍ hkawˇ yaw teˇ yoˬ. Oˇ, k'oꞈ e ve yoˬ le. Yaꞈ sheh cawˇ maˇ g'a ไลฟ์สด maˍ laˇ leh, yaꞈ puiˉ ถนนคนเดิน cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, a lo chaw maˇ jaˇ, yaꞈ k'aw juˇ tuˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh le. Laˇ paˇ awˬ kaꞈ viˇ Viˉ ehˉ teˇ viˉ lawˬ le, yaꞈ nyi awˬ oˇ ca geuˆ ve iˉ mvuhˇ ca cehˇ dawˇ ve awˬ, iˉ mvuhˇ teˇ k'awꞈ tcuhˇ ve shehˆ ha k'oˆ laˇ leh maˇ caˉ le. Hk'a jaˇ le. Awˬ le, solar cell keu tuˬ ve awˬ lawn henˇ la ve le, solar cell, solar cell tcuhˉ tuˬ ve awˬ lawn henˇ la ve le. Chi teˇ pawˆ solar cell awˬ lawn saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon henˇ la ve le. Chi teˇ pawˆ henˇ yaˇ leh k'oꞈ e k'o lehˬ, yawˇ kaꞈ solar cell tcuhˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ solar cell tcuhˉ gaˇ ve law k'o k'oˆ laˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpaˇ awˬ k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yawˇ tcuhˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ yawˇ ca henˇ la ve le, solar cell tcuhˉ ve le. Hk'aˬ hk'e te tcuhˉ ve le, nyiˇ nyi henˇ la ve mehˍ yawˇ. Oˇ le, viˇ jaˇ awˬ zuhꞈ ve le, viˇ hk'aw tehꞈ maˇ maˇ zuhꞈ le. Viˇ jaˇ awˬ ve le, viˇ hk'aw tehꞈ k'o, hotel hpfuhˇ a tcuhˉ hk'aˆ leh le, oˇ viˇ jaˇ awˬ hk'e zuhꞈ k'o a tcuhˉ hkeh a le. Teˇ miˬ hk'aw zuhꞈ ve teˇ miˬ hk'aw, teˇ miˬ kaꞈ ba ve mehˍ. Nyi kiˇ lo le. Laˇ paˇ toˉ k'o miˬguiˬ k'ai jaˇ heˆ lawˬ le, miˬguiˬ k'ai jaˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve naˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a moˍ hiˉ naˍ liꞈ hpaˇ hk'e htaˇ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ a le, hawˬ yaˇ cawˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˇ tuˬ yoˬ a moˍ hiˉ naˍ liꞈ hpaˇ hk'e htaˇ e le. Laˇ hpoˇ chehˇ ve laˇ, Laˇ hpoˇ chehˇ k'o Laˇ paˇ vuiˇ a heˆ law mehˍ. เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา Gaˬ ve cuˇ nyi le, cawˇ paˇ le, cawˇ paˇ zaꞈ ve เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ceˇ. Ceˇ chaw lo e leh oˇ cawˇ paˇ chehˇ a ve le. Ceˇ le, yaꞈ puiˉ chaw zuhꞈ ve mehˍ le ceˇ le. Teˇ miˬ hk'aw เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย Le cawˇ nyi cawˇ kaꞈ zuhꞈ ve le teˇ miˬ hk'aw. Oˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ lo ceˇ, chaw kaꞈ zuhꞈ ve mehˍ teˇ miˬ hk'aw. ฟังเพลงสักเพลงดีไหม Shu liꞈ hkawˇ cawˬ ve. ไม่ไปค่ะ ไม่ไปนะคะ Heˍ le, chaw kaꞈ zuhꞈ ve le, Laˇ paˇ iˉ mvuhˇ cheꞈ iˉ mvuhˇ chaw dehꞈ a law mvuhˇ chaw ca tcuhˉ la piˇ, iˉ mvuhˇ tcuh gaˇ k'o hpu beuˬ maˇ tuˬ. Chaw kaꞈ zuhꞈ ve le, chaw kaꞈ zuhꞈ ve le, yaꞈ puiˉ le. Yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ tuˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ a le. Cawˇ paˇ awˬ shuˍ laˇ haˉ te a law. Cawˇ paˇ nyi le, hpeuꞈ kuiˬ kuiˬ te a ve naˉ shu. OK, gaˬ le. Awˬ baˬ ca htawnˍ maˍ laˇ le. ไปลง เบน เอากระเป๋าแม่ไปหนึ่งใบ เบน Miˇ chaw yuˬ k'ai k'oˆ nawˬ, mehˆ suhˍ kaꞈ hk'ai tcuhˉ nyi k'oˆ nawˬ. Shu liꞈ hkawˇ k'a chehˇ nu. Shu dawˬ ve shu, cawˇ nyi le. Chaw zuhꞈ ve hk'e ceh sheˍ mehˍ. Chaw paˇ zuhꞈ ve.